Jaa, meie oleme siis Saku kogudusest ja meile on see andnud seda, et me oleme saanud hea võimaluse tiimiga koos läbi mõelda asju ja planeerida, et meil on aeg, me võtame seda aega, mida me plaanime, me saame need ellu viia. See on andnud meile kohtumise teiste kogudusega, õppimine nende kogemustest ja samas ka võib-olla jagame midagi enda kogemustest, mida me oleme teinud. Ja hea osadus, ülistus, praktilised nipid, eest palvetamine, tervendamise palve, kõike seda, mida saab rohkem teha. Et see on aus vastus, kui ma ütlen nii, et Mission 112 siin osalemine, see lükkab mind edasi sinna, kuhu ma ise omal algatusel oma inimlikust, loomulikust jõust ja tahtmisest vahest ei läheks. Ja ma olen leidnud ennast niisugusest paigast, kuhu ma ilmselt vahest nii ruttu ei oleks jõudnud ja võib-olla ei oleks üldse jõudnud, kus ma olen oma teenimistöös ja ka isiklikus vaimulikus liikumises edasi, et vähem mind ja rohkem Jeesust. Ja missionaalne liikumine kui niisugune see mõiste ise, kui ma õigesti aru saan, see on siis tegutsemine selles vallas, et inimesed võiksid leida Kristuse. Et see on nagu Jumala mission Dei. Et see võiks rohkem nagu välja paista. Ma arvan, et see paneb mõtlema, sest püha vaim liigutab meie mõtteid ja meie südant õiges suunas, mis talle meeldib. Ja see võib olla hoopis teine suund, mis mulle inimlikult meeldiks. Ja kui ma luban tal tegutseda, siis ta teeb seda, mida tema tahab. Ja ma olen lihtsalt sõnakuulelik, ma püüan olla sõnakuulelik ja teha seda, mida ma siin teoorias olen kuulnud ja praktikasse üritan rakendada. Ja me mõtleme praegu just hetkel plaane, et kuidas siis jõuda sinna, kuhu me eeldame, et Jumal tahab, et me jõuaksime tema auks. Ja kui see on nüüd tema tahtmine, siis see hakkab juhtuma. Aga kui me paneme mööda, siis seda juhtuma oodan. Mida on selles missionaalses liikumises osalemine teie kogudusel andnud? Ma arvan, et nii mõnedki koguduse liikmed on hakanud omavahel suhtlema rohkem. Et kui varem oli teada, et nägupidi inimesi, siis natuke on see ikkagi kaasa aidanud, et peale teenistust ka inimesed omavahel rohkem suhtlevad. Me oleme alustanud piibliringiga tänu Mission 112 ja on ideid olnud erinevatele inimestele, mida võiks teha, see asi, kuidas ja millal need siis tegelikkuses nagu realiseeruvad. Et paljud asjad on esialgu idee tasandil. Aga see on kindlasti pikk protsess ja vajab palju eestpalveid, et see kõik need mõtted ka Jumalale meelepärases vormis siis teostuksid ja kogudus saaks kasvada. Meil korra oled kogenud palvet siin kokkutulekul, et räägi seda, jaga seda. Esimene kord, kui ma osalesin ja vaatasin, et mida teised teevad, et istuvad toolide peal ja oli ülesanne palvetada teisi inimese eest, sama ajal, kui sa ise nagu istud või teine istub. Et mul hakkasid käed värisema, ma nutsin, aga minus endas nagu kirgas võib-olla midagi muud läbi selle palve välja. Ja see kogemus oli võimas, mis tõmbas minust välja selle kurbuse hetke. Ja ma sain nagu uueks inimeseks, ma sain inspiratsiooni ja ma sain jõudu ja uusi mõtted oma ellu. Ja mis arvad, kas inimestel on kerge või raske niimoodi palvetada? Kusjuures tegelikult ei ole, et täna ma juba tegin seda teist korda ja ma õppisin ise selle ja ma olen üliõnnelik, et ma tegin sama ja see tegi mind õnnelikuks. Ma sain kellegi teise ees palvetada, keegi palvetas minu ees, see andis mulle jõudu ja tuge juurde.
kui inimesed ütlevad, et nad ei oska palvetada või et nad ei sobi käelega palvetada, et mis sa selle kohta ütleksid? ma ütleksin selle kohta seda, et see on lihtsalt ärajooksmine. aga tegelikult iga inimene suudab ja oskab palvetada. Jumala tahe on seal olemas ja kui tal natukenegi on seda lootuse usku käia Jumala teed pidi, siis see on väga kerge. aga mis siis saab, kui kõik palvetama hakkavad? Kui kogudus palvetama hakkab? Mis siis muutub? Muutub see, et minu jaoks isiklikult muutub püha vaim. Tuleb sinu kohale. Ta täidab sind selle rõõmu anniga ja mida sa nagu jagad teistele edasi. Ma arvan, see igatsus oli meie sees juba pikalt olnud ja kui see kutse tuli, siis me kohe nagu võtsime selle vastu. See on ikkagi igatsus, mis on Jumal nagu pannud meie südamesse. Ja kui kutse tuli, siis võtke kutse vastu. Ma küsiks ikkagi siia juurde veel seda, et see kutse tuli ka millegi ajendilt, et mis see ajend oli? Ma arvan, et me olime kogudusena jõudnud sellesse paika, et me tahtsime nagu rohkem Jumalat tundma õppida, rohkem nagu arendada kogudust ja minna süviti. Ja kindlasti see Mission 112 annab võimaluse minna süviti. Väga hea õppimise koht. See on kindlasti kogudust kasvatanud ja aidanud kogudusel tegelikult inimeste ande ära tunda. Inimesed on ise kogenud, milliseid ande neil on, mida nad saavad koguduse kasvuks rakendada ja kindlasti ka pühavaimu ande nagu ka taotleda. Ja see on hea aeg tegelikult tulla, võtta aeg maha, tulla koos meeskonnaga, arutada, teha plaane, minna süvitsi, mõelda oma eesmärkide üle ja teha nagu plaane siis järgmiseks korraks, mida me koguduses tahame saavutada. Ja kui me tuleme kokku, me saame jagada ja esiteks teha ka vahekokkuvõtteid, et mis meil on nagu hästi läinud, mida me võiksime veel järgmine kord paremini teha. Ja see on nagu selline ka plaanide tegemine, eesmärkide seadmine, et see on nagu väga hea võimalus. Meil on nagu olemas see aeg, koht ja meeskond selle jaoks. Ja muidugi, mis nagu eriline on see, et see võrgustiku töö, mis tegelikult tekib koguduste vahel. Et sa saad tuttavaks tegelikult üle Eesti erinevates paikades olevate koguduste esindajatega, saad teha koostööd, kuuled, kuidas nendel läheb, saad ise jagada oma koguduse tegevusi, et see tegelikult see tunne, et me ei ole Eestimaal üksinda oma koguduse sees, vaid et meid on palju. Me oleme tõesti üks Kristuse ihu. Kõik, meil olid siin sõbrad ka Soomest ja Norrast ja ka Eesti väga erinevatest kogudustest, et see ühise Kristuse ihu tunne oli väga tugev siin. Ja muidugi ka sa saad õppida. Sa saad õppida teiste koguduste tegevustest, sa saad õppida väga toredatelt õpetajatelt ja see ka ühiselt õppimine, see koostöine õppimine on kindlasti üks märksõna, mis ka Mission 112 on, et see on väga, väga õnnistusrikas teekond. Julgustan teid osalema.